Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Sada keriahen man banta bas paksa enda banci mulihi siorati Pustaka Si Badia. Erpalasken Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat 32, si jadi ogen perpulungen jabu-jabunta. Alu tema, Mehamat man si enggo metua. Janah perpulungen jabu-jabunta sekalenda ihubungken ras peringeten 29 tahun Saitun GBKP i bas tanggal 15 Agustus 2020 enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, khususna kam orang tua kami, bapa, nande, mama, mami, bibi bengkila. Kam kerina si tergelar Saitun. Ikataken kami selamat Hut Saitun pe-29 tahunken. Tetap semangat, paguh bas kiniteken, sehat, bage pe tetap ngasup i bas ngalaken kerina kecibal kegeluhenndu. Jadilah kam Saitun kami bagi pertua tebu. Reh tuana, reh tebuna. Ntah bagi pertua tualah. Reh tuana, reh buena santanna. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna Saitun, maka situhuna jadi Saitun e, e sada kesangapen, e sada keriahen, e sada pemere Dibata si mbelin i tengah-tengah kegeluhen. Engkai maka bage? Erkiteken si pertama, sekalak si enggo seh jadi Saitun, enggo me pasti pernah nguda. Pernah dalanina sebagai anak-anak, dalanina sebagai remaja, si nguda-nguda anak perana, dalanina sebagai orang tua, e maka seh ku pase Saitun. Sedangken kalak si pernah anak-anak, remaja, si nguda anak perana, orang tua, langa tentu seh Saitun. E maka siberuaken bas gerejanta secara pengalon sikataken, Saitun sada isehkenna tanggung jawabna, adangenna, maka dua si jadi pengalonna. Saitun e tekam, ia kang Mamre, ia kang Moria. E maka labo kerina Mamre, labo kerina Moria Saitun. Tapi Saitun enggo pasti Mamre ntah pe Moria. Adi aktip ia bas Saitun, isehkenna adangenna bas Saitun, e maka dikune lit kai jadi man bana secara diakonia. Ia ngalo i bas Saitun nari, ngalo ka i bas Mamre ntah i bas Moria nari. Sedangken adi hanya Mamre Moria, adi bas Mamre sehkenna tanggung jawabna, ntah bas Moria sehkenna tanggung jawabna, i je ngenca ia ngalo. Tentuna, labo min e kal perayakenta. Tapi bagem gerejanta ngergai kam orang tua kami si enggo Saitun e. E maka, tentuna ngarap kami, man kam kerina orang tua kami, adi enggo la seumurndu igelari Saitun, muat bagin kam i bas kegiatan-kegiatan Saitun. Perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai maka enda penting ningen kami? Sabap kinata si da bas kegeluhenta, lit nge kalak merhat kal ia jadi Saitun. Tapi lenga banci erkiteken umurna langa seh. Banci jadi, la kin seh umurna ban Dibata. E maka ningen kami ndai, sangaplah akapndu, orang tua kami kerina, adi enggo kam igelari Saitun. Arah-araten perpulungen jabu-jabunta paksa enda, ibabai kita tole ncidahken hakikat ras biak geluhta sebagai kalak si Tuhanna, e me Dibata si Badia. Kita ituntut Dibata, gelah nggeluh badia. Erkiteken Tuhan Dibata Bapanta e pe badia. Erkiteken Tuhan Dibata Bapanta e badia, e maka enggo ipebadiakenNa kita arah Yesus Kristus Tuhanta, gelah seri kita ras Ia i bas kebadianNa. Janah sada bagin tanda kita ncidahken nggeluh bas kebadian e. Sue ras ogen perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda. E me i bas kita ncidahken, i bas kita nehken kehamatenta man nande ras bapanta. Enda kita sebagai anak man orang tuanta. Bage pe bas kita ncidahken ras nehken kehamaten man kalak si enggo metua. Nina ndai bas ayat 32. Kalak si enggo metua, e me kerina kalak si amin gia la lit hubungenta secara darah, tah keturunen. Tapi i bas umur enggo lanjut umurna, igelari kita Saitun ndai, wajar kal kita, wajib kal kita nehken kehamaten ras ngergai ia. Erpalas ku bas ogen perpulungen jabu-jabunta paksa enda. Engkai dage maka arus kita mehamat man nande ras bapanta? Bage pe nandangi kalak si enggo metua e. Lit dua alasen si iturikenna. Si pertama i bas ayat 3 ras 32, natsta enda. Erkiteken e perintah Tuhan nandangi kita. Tentuna, adi e perintah Tuhan, la banci lang harus silakoken. Tandana kita patuh ndalanken kai si isuruhna. Tandana kita setia ndalanken kai si isehkenna. E maka alu enda banci kataken, ise si la nghamati nande bapana, bage pe la nghamati kalak si enggo metua, si gelari Saitun ndai, berarti kalak si bage la patuh man Tuhan, la taat ndalanken kai si isuruh Tuhan guna ilakokenna. Tentuna kita la ateta jadi kalak si la patuh man Tuhan. Labo ateta menjadi orang yang tidak setia, yang tidak taat untuk melakukan kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. E maka alasen si peduaken i bas ayat 32. I bas kita nehken kehamaten man nande bapanta, man kalak si enggo metua e, e tanda kita mpehaga Tuhan. Engkai maka ikataken i jenda arah e kita ncidahken tanda kita mpehaga Tuhan? Nande bapanta, e me wakil Dibata i tengah-tengah doni enda, guna ngasuhi, guna pekena-kena, guna pebelin-belin, guna pegalang-galang kita, bage pe guna ngepkep ras ngajari kita i tengah-tengah kegeluhenta, gelah sieteh mehuli, sieteh orat nggeluh, sieteh kai harus idalanken i tengah-tengah kegeluhenta, termasuk me e me si nekolahken kita. Alu bage, adi nande bapanta em wakil Dibata guna kita tengah-tengah doni enda, e maka bas kita enghamati nande bapanta e, enghamati kalak si enggo metua e, bagem kepeken kita enghamati Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Sedangken sebalikna, adi lit kalak la enghamati nande bapana, la enghamati kalak si enggo metua e, secara tidak langsung pe labo ihamatina Dibata, labo ia mpehaga Dibata i bas kegeluhenna. Perpulungen si mehamat, uga dage caranta nehken kehamaten man nande bapanta, man kalak si enggo metua, Saitun ningen e khususna i bas hubungen kaiten HUT Saitun pe-21 tahunken paksa enda. Secara gegeh tentuna harus siakui, harus sieteh, maka kalak si enggo metua e enggo urak kal gegehna. Bas enggo urak gegehna e deh kam, la banci lang enggo me kurang, ya, di istilah kutanta enggo me kurang liarna, enggo me kurang bercetna, enggo me kurang kincarna, baik erdalan, mbuat kundul, mbuat tedis, ntah mbuat kai atena. Enggo me pasti. Justru Tandana kita mehamat man bana. Adi erdalan ia anjar-anjar, ula sipaksaken gelah meter. Adi harus petengteng-tengtengna kal lebe maka kundul, la ka pala sipaksa-paksaken. Ntah ipesikap-sikapna kal lebe bana maka banci tedis, la ka pala sirawai. Justru maklumlah kita. Sabap bas gegehna enggo kurang e, enggo me pasti, enggo kurang terna ia ngelakoken sada-sada hal. Bas penginget, tentuna Saitun e pe megati kal perlupa. Bas kinata tekam megati nge. Lit tena belaskena man banta, rempet katakenna, "Kai nde teku kuataken? Kai nde teku kuturiken man bandu?" Banci jadi. E si jadi man orang tuanta, maklum kita, ula tawai, ula tokohi. Erkiteken ia pe lo merhaten bage. Bage pe megati dekam. Orang tuanta Saitun e nuriken sada kisah, nuriken sada turi-turi si enggo berulang-ulang. La sekali dua kali, bahkan puluhen kali satu cerita diceritakannya bagi kita. Bicara enda pe jadi, ula kal sitawai. Mejile, sitempatken dirita menjadi pendengar yang baik. Tempa-tempa la pernah sibegi kai si ituriken e. Alu bage meriah kapna nuri-nuri, pul ka bas pusuhna. E lang dikataken kan, "Ih, dena ndai, ena pe ngukap rusur katakenndu," ninta, misia lemas. Erkiteken maklum kang kita. Turi-turin kai dage kapndu turikenna, adi la turi-turin sedekah, ia nguda mbarenda. Tentuna simaklumi adi e jadi bas orang tuanta si Saitun. Bage pe bas kebersihen tentuna. Banci jadi sanga si nguda-nguda anak perana gelgel. Sanga ia jadi bapa ras nandenta, pembersih kal orang tuanta e. Tapi bage ia memasuki fase Saitun e, tekam maun-maun ukur e nari ngenca lit. Tapi bas praktekna lanai ia ngasup ngelakokenca. E maka dikuna pe umpamana, tah la bagi ukurta kal kebersihen orang tuanta e. Maklumlah kita, sialoken uga ia litna. Sabap bage ndai kataken kami, ia pe lo rincuhen bage. Bage pe banci jadi bas jungut-jungutna. Tentuna bicara lit pe perjungutna maun lo rusur. Orang tuanta Saitun e, pe kap kami, maklum kita. Engkai maka banci jungut-jungut orang tuanta enda? Melala faktorna. Nena kinata kegeluhenta gundari, anakna kelana permainna kempuna. La bagi uga kinata kegeluhenna ndube i rumah bapa ras nandena. Ia ndube i rumah orang tuana mejingkat, la ia pang sinik adi kuskas orang tuana. Sementara jamanta gundari, uga pe kita je kuskasna perkatialna, anakta e banci tabuh perkundulna. Sikap ia nonton, sikap ia main handphone segala macam si debanna. E maun-maun si la teraloken orang tuata Saitun e. Reh me jungut-jungutna. Banci jadi bage tan kami enggo kurang gegehna. Bas kurang gegehna e, lit kam si banci banna bas pikirenna, bas ukurna, bas sura-surana. Bage iwitkenna la banci. Idahna kita anakna kelana permainna kempuna, ngasup akapna kita ngelakokenca la silakoken. Em si banca banci turah jungut-jungutna. Bahkan banci jadi dekam. Maun-maun, maka banci jungut orang tuanta Saitun e, man minem ia, cukup gegehna, cukup staminana, lanai erdahin, lanai ngelakoken kai pe, kuja ka ulosna siah ndai kerina. E maka maklum kita, bicara lit pe sitik kal perjungut-jungutna orang tuanta e. Bas kesehatenna pe termasuk kap kami. Uga pe, reh tambahna umurna, reh urakna gegehna, reh urakna stamina, e maka rentan kal ia kena pinakit. Banci jadi adi gelgel la kumat pinakit e, enca jadi Saitun enggo nget gundari. Kumat mulihi gundari. Adi maun pe meranginen, demam, pilek, mbatuk, tah kai orang tuanta e, maklum kita. Bage kin adi enggo lanjut umur. Sikelengi ia, siperdiateken ia, sitami-tami ia, situmpak-tumpak ia, alu perhatianta, alu rananta si melias, arah pendampingenta i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe secara gereja tentuna, siperdiateken orang tuanta Saitun. Adi PA ia, mejile kal kita nikapken senekna. Adi lawes retreat tah ku ja ge ia, mejile kal sifasilitasi kai kin diperlukenna. Sitaruhken ia, sitemani ia, e megedang kal atena. Meriah kal ukurna. Erkiteken e nari kap ngenca si banci silakoken. Gelahna i bas umurna si enggo lanjut e tetap meriah dingen malem ate orang tuanta Saitun. Tuhan nampati kita, ndalanken sura-sura Tuhan, gelah tetap ngasup kita ncidahken kehamaten man orang tuanta si enggo metua, khususna Saitun. Saitun. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.